continuous damage ปี 9 เนี่ย maxman တော်တော်လေးတော့အခက်ခဲတစ်ခုကရှိခဲ့ပေါ့နော်AI နေနဲ့ဒါနဲ့တန်းဆော့နားလိုက်ရတယ်ဆိုတော့ကာကြာဟောစတင်ပန်းတာပေါ့တူတော်ဒါဒီဖိုင်ဂျတ်မန့်နေရာတော်တော်လေးဆိုးရခါကြာတော့တို့အနေနဲ့ဖန်းခံလို့မရဘူးပေါ့နော်ဒီကဘတ်တော်တော်များများဒီလိုမျိုးနိုဗာရီဘာလို့ဖန်းများများဒါမေ့ချ်အင်ပိုးပေးနိုင်ဆိုတော့တော်တော်လေးဆိုးရနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ခါကြာပါဘန်းနေဆိုတော့ဂျွိုင်းလို့မျ
Roma digi ne du be mid lane Noveria ba no so tu ni ye lo at ni ya jungler ne du goal line hero ta kaung so ni tha ta khu ma AI ni ne ka target ace goal line hero pool ko ne ne range charge ne at twa jam lo da natan ne at du be brody yo banner myo tu yai ba no ဟုတ်ပါအဲ့တော့ဒါကိုလည်း pressure ပေးပြီးတော့ဘန်နာနဲ့တန်နဲ့ brownie ဆိုရင်လွတ်နေတဲ့လိုပြန်လဲကြည့်မဆိုလဲဒါတို့တွေနဲ့ ICL ဘာလဲပစ်လို့ရသေးရေပေါ့နော်ဒါပေါ့မဆိုလဲသူ့ full parish နဲ့ digi နဲ့ immu ကိုအကုန်ပါမယ်ဆိုရင်တော့ကောင်းကောင်းမွန်မွန်တော့ပေးလို့ရသေးတယ်ဟုတ်ပါဆိုတော့ target ace အနေနဲ့ကနည်းနည်းတိတာနေတယ်လို့များဖြစ်နေမလားမသိပါဘူးနော်ဂျီစင်နဲ့တိတ်တော်မပြတ်တော့ assassin jungler ထုတ်ချင်လို့လားပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ် joy ထုတ်ချင်လို့လားလို့တော့ပြောလို့ရရေပေါ့နော်ဒါ carja နဲ့အတူဒါ hill ဒါလို hero မျိုးပိတ်ထားမျိုးတော့တွေ့ရတယ်။တစ်ဖက်မှာဒါ grog ရဲ့ roaming နေရောပြန်လည်းထွက်လာပြီးတော့ဒါ roaming နေနဲ့ grog က damage အပေါ်အများကြီးပေးနိုင်တယ်သူ့အနေနဲ့ဒါတိုက်မယ်ဆိုရင်အစ်တော့ပြင်နေသေးရေပေါ့နော်။အဲ့တော့ကြည့်ရမယ်ဆိုရင်တော့ဒီလိုပုံစံနဲ့ဆိုသူတို့ single target ပုံစံမျိုးဆော့ပြီးတော့မှတိမလေ mid late game လောက်မှာ battle ကောင်းကောင်းဆိုင်နိုင်တဲ့ပုံစံမျိုးတွားနေရမြင်တွေ့ရတယ်။ဟင်လေလား။ Okay. Okay. အဲ့ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်အဲ့ဒါလေလားစတင်ပြီးတော့ထွက်ရှိလာပြီပေါ့နော်။ပြောရမယ်ဆိုစပီရဲ့လေလား။ Om ဒါပြောရတော့ဘယ်မှာတိတ်ပြောတွင်းလေးတွေ့တာရှိရဲ့ hero တော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့လေလာအနေနဲ့ပြန်ပြီးတော့မှ range အဝေးဆုံးအနေနဲ့တင်နိုင်မဲ့ marksman ကြီးကနောက်ဆုံးတော့ tournament stage ကိုရောက်ရှိလာပြီဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဆိုတော့ bruno ကိုဒီလိုမျိုးရှင်ထိန်နိုင်ရတယ်လို့လည်းမဟုတ်ပါတော့ bruno ကောင်းကောင်းရှင်ထိန်နိုင်တာ cloud တို့ clean တို့ရောရှိပေမဲ့လည်းသူ့အနေနဲ့ဒါလေလာဆိုတဲ့ hero ကိုရွေးချယ်ပြီးတော့backline ကနေပြီးတော့ damage fully damage ပေးမယ်ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးနဲ့ sock ကစားလာဖြစ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ front liner အနေနဲ့အကိုင်း jungler နဲ့အတူပဲဒါ digi roaming တော့ထုတ်လာတွေ့ရပါတယ်ဒီဘက်မှာလုံးဝ backline ထိတိုင်းရိုက်မယ်နဲ့ pakiro ထွက်ရှိလာရဲ့ရင်ရဲ့ pakiro လည်းတွေ့မြင်ရမှာဖြစ်တယ်ပဲဒါဆိုတော့တေချာကကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီ grenvia jungler ဖြစ်သွားပြီဆိုတော့အဲ့တော့ပွဲရောနည်းနည်းစိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းနေပြီတော့မယ်ဆိုတော့ AI esports အနေနဲ့လုံးဝကို single target တွေလည်းချမယ်ဖြစ်လို့ mid game မှာလည်း early damage တွေပါနေခါကြမိကိမှာလည်းသူတို့ဘယ်တဲ့ကောင်းကောင်းဆိုင်နိုင်မဲ့ hero တွေပါဝင်တယ်တစ်ဖက်မှာ target ace လေးလာမှပါလာပြီအဲ့တော့ tournament စီးရဲ့လေးလာမှဘလောက်တော့ performance ပြနိုင်မယ်လဲဆိုတာကျွန်တော်တွေဒီပွဲမှာမြင်တွေ့ရအောင်မှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဆိုတော့ဒါပွဲလေးကိုအကုန်လုံးနဲ့စောင့်မြန်နေပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့မြင်မြန်လေးပဲစပြီးတော့ caster တွေနဲ့အတူပြန်လာခဲ့ပါမယ်ကဲအဲ့တော့အားလုံးပဲကျွန်တော်ပြန်လဲကြိုးစားလိုက်ပါခင်ဗျာပြန်လဲကြိုးစားလိုက်ပါတယ်ဆိုတော့ပွဲမှာလို့နည်းပူပြီးထူးထူးခြားခြား pick in နေရစတော့ထွက်လာပြီเนาะထွက်လာပြီเนาะဘာလို့ဒါပထမအဦးဆုံးဒီ tournament ရဲ့ pick လို့ပြောလို့ရတဲ့လေလာတစ်ဖက်မှာလည်းကျွန်တော်ပက်ကွီတော့ဒါပက်ကွီတော့ထားပါလေလာ pick ကတော့ကျွန်တော်ဒီမီးခင်ယူတော့နည်းနည်းလေးတော့စောင့်ကြည့်ရမယ်နေမှာပါဒီအကြောင်းဆိုရင်မီးခင်ဆိုတည်တဲ့အတိုင်းပဲရေးအကြောင်းဆိုရင်အဓိကမီးပါเนาะအဓိကမီးပါဆိုတော့ရေးအကြောင်းဆိုမီးခင်ရဲ့လိုရင်လိုအပ်တယ်ဗျအဲ့တော့ဒါကျွန်တော်လေလာ pick တွေပါရဲ့ဘယ်လောက်ထိလှုပ်လှုပ်ွားနိုင်မယ်ပြီးရင်သူဒီကီတို့အခိုင်းတို့ပဲကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့သုံးလာတယ်ကျွန်တော်ဒီတစ်ဖက်မှာတော့ဘက်ကွီတို့နဲ့ဒီလေလာတို့နိုဘရီယာတို့ဘလိုင်းပိုစရှင်နော့ကောစထရိုက်တွေဖမ်ဂျက်တွေလိုက်ထိုးလို့ရနိုင်မယ့်ဟီးရိုမျိုးရင်အနေနဲ့တော့ထုတ်လာခဲ့ဆိုတော့ပြီးတော့ AI eSport အနေနဲ့ကျွန်တော် Valentina လေးလည်းပြန်တော့ပါတော့ဒီကီရဲ့ Time Journey တို့အကိုင်းရဲ့ Heavy Spin တို့ Diamond League တို့ပြန်ခေါ်ပြီးလို့ရတယ်ဗျာ Lina ရဲ့ Valentina ဖြစ်နေလို့လည်းကျွန်တော်စောင့်ကြည့်ရမယ်တဲ့မှာတော့ပါတယ်စောင့်ကြည့်ရမယ်တဲ့မှာတော့ပါတယ်ဆိုတော့ Okay အဲ့တော့ဘယ်လိုဆက်ပြီးတော့လုပ်မလဲအာဒီနားမှာတော့ Target Ace AI eSport တော့အကောင်းဆုံးပဲနော်ပီကင်းနေတော့ပြီးသွားပြီဆိုတဲ့အတွက်အင်ငိမ်းထဲမှာအလီဒါရဲ့ဘရူနိုနဲ့လီလာဆိုရှင်းပြောလီလာကကျွန်တော်တို့တော်တော်များဒီမက်ထရန်နေပါ့မှာအစမြင်လာပြီမြင်လာရတယ်မဆိုးတော့မဟုတ်တော်တမန့်မှာပဲတော့မမြင်ရသေးတာပေါ့နော်သူရဲ့ပီကင်းနဲ့သူရဲ့ပြစ်ချက်ကရှင်းပြောအဲ့လိုမတက်ကြီးရက်ပြီးဒဲပြတဲ့ပြစ်ချက်ကိုဘယ်သူမှမခံနိုင်တာကာဘာတော့ပြေးပေးဖို့လိုအပ်တယ်လီလာကိုပြန်ပြီးတော့စတန်နေဖြီးပေးဖို့အတွက်တော့ဆာဘူဂျူတီရဲ့ဒီကြီးပြီးပြန်ပြီးကာဗာပေးဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့အားလို့ဒီအကိုင်းနေရှိနေတဲ့အတွက်အဲ့လိုမျိုးတကောင်တဲ့ကိုထောင်ထားပြီးတော့နောက်ကလိုက်ပြီးစပုတ်ပေးမယ့်ပုံစံမျိုးဖြစ်သွားတာဗျာဟုတ်ပါတယ်ဗျာခဲအဲ့တော့အားလုံးပဲကျွန်တော် Let's Play Arena Carnival Crew State Day 3ရဲ့နောက်ဆုံးသောပွဲစဉ် AI eSport Versus Target Age ရဲ့ကျွန်တော် Game Number 2လေးရနေအားလုံးပြန်လဲကြိုးစားလိုက်ရင်းနေပဲကျွန်တော်တို့ဘလောက်ထိတော်မှဒီပွဲစဉ်ရ high ဝါမလဲဆိုတော့စောင့်တော့ကြည့်ရတော့မယ်ဗျာခဲအားလုံးပဲပွဲရတော့စတင်လာပြီဆိုတဲ့အတွက်နည်းနည်းလေးဂိုင်းဂိုင်းလို့ပို့တော့ Black ကတော့ကြည့်နေပြီဗျာစီးရဲ့အဲဘတ်စာနီရဲ့နေသားမျိုးတွေကိုလိုက်ပြီးတော့နောက်ဘက်တော့ကြည့်နေပြီတစ်ဖက်ကတော့ယူယိုရဲ့ဒဗာရီယာရဲ့ပြန်ပါလာတဲ့အတွက်လည်းသူပစ်ချက်တွေတော့စောင့်နေကြည့်ရအောင်ပါဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်လီနာအစဗျာလမ်းယူဖို့ကြိုးစားနေတာရီထရီ
เราปีละปีละยาวไปสุดนะมันเอาแทบจะไปดูใหญ่ได้แล้วนอกจากนั้นไม่ปีละฟลิกก็แดงโง่เนี่ยนอกจากนั้นโอ้เล็บยามีเทมจูดได้ปักกุยดูจันเนี่ยเป็นนัชเชอร์เบลูมาซีนัชเชอร์เดโอฟับเล็บไปพีเอสบอสซ่าซาดนี่ยาวอ่ะพี่ยาวทีนี้มาเราจะขายนี่เนี่ยพีเอ็มอีโรปีละยาวเลยบ่เนาะดีกว่าเราฮิโรกิยาลุยยาญาลีจะทรานจีอ่ะเว้ยทากเอชเนี่ยตัวเป็นเมย์เราเฟสบล็อกเราจะไอเอสปอร์นี่เดี๋ยวไปซาดิเต็มไปวันนี้นอกมา จะรู้แต่โกลิ่งอะไรสิ่งนั้นจะเอาไปอาลีแมนยังรู้จะทีเนี่ยบรูโน่อ่ะเนเน่ที่ปูเพลย์ลูกกองเมสเตอร์ดีไปเนี่ยสอดีเลยเราจะแมสแมนจะรู้ยี่เนี่ยจะเล่นเกมได้มีบ่มามาเย็นจะรู้ดาฟูเอเนจีจะรู้แมสแมนมิวจะรู้สโลแต่พี่แม่แดมไม่รู้ทว่าว่าลูกไม่เอาแดมไม่ทว่าเลยทว่าว่าตัวใหญ่เรดคุณเนี่ยลีไลน์แดมไม่กันจะอ่านอะไรแล้วว่าอ่านอะไรก็ลูกไม่เอาอย่างแดมไม่ทว่าเลย เราได้ไม่รู้เลยสิเราตู้พี่แอมมี่แทนไม่ทั่วเราลูกตัวโตลูกตัวเด็กพี่เราดูเลยเนี่ยไปไม่บอกเนาะฟังสิแกโตเนี่ยเนี่ยโอ้ยเล่บอลได้ไม่พิจารณาได้ยังจุดสิ่งแบบนี้แต่เกี่ยวจะรู้ดีน่ามาเราคงบุรีมีไว้เลยเนาะเชื่อคุณนี่พี่อาจจะรู้ไว้เลยแทนส์ปีนี่เชนเอาไปคุยดูว่าจะรู้เจ็บเนี่ยพี่ทูบเนาะแทนไม่ก็เราโตลูกตัวป่าวอะไรเราเอาอะไรมาเลยลีทานี่เนี่ยดาวเช้าตุลุเบแทนไม่พี่เลยสุดไหมใช่ไหมมีอะไรล่ะมีอะ
ဟိုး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 ဟိ
the Paco, the Quachin, the Piani, the way, the Mabave, no, the Niamaro, Yuki, Hobagale, Cherujari, the Bagale, Jari, Dabi, me, no one, Jerumina, the Kua, Lila, Jeruda, Impact, Lila, Damica, Ali Maria, along Yanni, we are to Piamiro Pawamlu in the Filigaline, Piamiro, Dami Piwara, the Kua, Cheruda, Ali Dan in the Pianja, whatever, Corora, and my Yamlag, who's in Cheruda, Sipia Kuchendi. Hiroki Pia, Mahoti, Babsini, Tema, but no Pioluia, but not a legay, no Yala Metamedi, or Nesan Siam and Damorosi, Yasavu, Digio, Yayo, Namuno Yare, no one gonna build a pure honey, I told the machine, not a Pakistan, to Dom Yare, Yaro, no one, no Tini, be gonna be a baby old and a boundless and a paper to the toilet, my heavies with Yatona and Namajina call, Yawa, the Naka Pizza, Kapia School, a Chobiti, you are giving Yaro. Golem kangen lom ma le ti ja ti ye twat da ga hpn la a chi ma long wa golem ma kan no be ne po pyan tat wa bi a lo late game on ni ne zibi ye damage di no mi ne ya lo be naw de damage bi lo twat la ma le chi ya ma heavy spin laner ne ne di lo kap bi lo a che chi wa ba di de bya pi lo sibia chro da wobo master ne twae bi ju la da quantum champ ne wobo master so wobo master fa ya chro item so so si si twae twat de lo myo twat la de item chro da damage percent paw to bi da myo ri ba ri shi ye so chro di time le be tap bi lo da zibi ni ne ma te be ne save play pon ne le so nai me so 10 minute 9 minute time min law so di lila to do yi lai thu lo ya de So, the Maletta de Rivari Tapola, I kind of knew more. Yeah, East Bob is such a tiny little. A guy or Sonal of a heavy spinning and Wimbo, and any Jay only to choose on it. Oh, I came on a violent Yamil Chi, but to the corner finance, Yavi, Dijawabi, nobody know Bakuto Yamil Pi, and I got picture damage the time of Richie Bayer, Siva Yarepa. Oh, now Gani, Lina, what did Tammy be with Nenelli Dalura, Richie Bayer, Cassidu, what she was, you became all like Yamil Chi, the charm of a blast. We got not to be a tomb of blast. အကောင်းဆုံးပဲနောက်ကိုပြန်ဖတ်နေရတဲ့အတိုင်းတော်တစ်ခုလို့ဖြစ်လာခဲ့ပါပြီဗျာ။ခံကောင်းနေပြီနော်ဒီတာတလီရပါလို့မရရင်တော့နှစ်မျိုးတရာယူဘမှာကျွန်တော်ချင်္ဂလာကြနေတဲ့အချိန်မှာရီထရီတော့ပေါင်းလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဘာပြောယူယူရလိုက်လေပြဿနာတော့မရှိပါဘူးတာဂက် H ပဲကောင်းဆုံးတို့ဖိုင်နေပဲကောင်းဆုံးတို့ဖိုင်နေဂိတ်ဘောနော်ဆိုတော့ကေဘိုင်ဆိုတော့လုံးပါတယ်မိုင်းတောက်ချောက်ဆိုတို့ရပ်ပစ်လေးတွေပြန်ပြီးတော့ပြတ်ထားပါသေးတယ်ဗျာအဲ့တော့ဂျီကီရဲ့ဖြီးပေးတာတွေပါရအဆပါဘောနော်တော်တော်လေးလေဂိမ်းမှာတော့လုတ်ဖြစ်လာမယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကျွန်တော်ပြောသလိုပဲလီလာဆိုတဲ့ပီကင်ကလုတ်ဖြစ်လာတယ်ဒါပေမဲ့အခုချိန်ထိတော့ကွနဗီယာဘာည
no so what are you okay but deep where target agent drug up mighty yeah so the water they are going to call alibay lady tiki ne nobody yellow hero muri ne but they like sign to yellow leg and I mean y'all in a damn got me I feel I'm a hero beauty funny day or all that the family can be your yeah he's born in it through a phone and only a tubby to take out and about a tubby damn it yf and in a time I sold that in a way but let go to your end of your wagi bobby and have a car if you want you need our mean and diamond to draw little No, mine is Lou. We were not PS. The bugger live to change the cannon can. Yeah, make a first go try mode to Lila Bamiko. Join me to live with you. Dollar, Lina, the bugger no heavy spin. And you have your tomber sound in him. We have heavy spin. I call him TV. The Pokuido Banya. We don't for the guy. Yep, you are a mile. No, I lead a finance. I could catch out. Yellow flag. Now a picture. We all the world damage each other. And then again, now we went now so soon. The shutdown came by year. A count of we are right now. But PS got win. I believe that picture. But can I move? Yeah, me beat away. Echo can't be shit though. All the time, you mean why need to Omar or a leader? That will be a little twice. You need to get your body. Over here, or Dima Dada, everybody, Pila, you know, my all Emma Litan in a first time on the lane of Piamino trade. Hard, Pons and Mulis or Ian Eastbourne in it. So, Ramasuvia, I met you on a team fight, but they are all sign it. Come, you ma. Tiba manager, Tiki, a time, Johnny, very funny. Oh, the Pagajo Ruda, Queen BIA, Joe Stanley, now be in that Tapio, Lila, me black, the white chatty by Diamond Ru, Piamino thrown in it. Time Johnny, Piam Piluia. เราเชื่อประเด็นเดียวมาจนตัดแต่ประเด็นมาตัวนี้เราเลยจะเอาไก่ให้เฮฟวิสเป็นทูแมนนี่ไปเทมีโรรูทีป้าวอะไรไปมิวลี่เลยมีเงี้ยอะไรบ้างเนาะเราทีเดียวเขาทรัพย์เนี่ยทีเดียวเขาโซ่อะไรเพลย์สไตล์เราเกย์วันเนี่ยเราลัวบ้ามาใส่เนาะถ้าเกิดเอชเทเคอุสตรองอะไรแบบนี้เกย์อุสตรองอะไรวันเอฟไฟน์เนี่ยเราทับปีใหญ่เดลีน่าแต่มีโอตัวเฮฟวิสเป็นปีเอสจีปาลาบีตัวเอาไปจะเป็นแดมมี่ที่จะทำมาปีเอสจาวอะไรเนาะมันเป็นเฟ
ပြီးတော့ဒီဘက်ကနေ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 ပြီးတော့ဒီဘက်က
ကျွန်တော်တို့ဒါစကားရဲ့အရင်ထည့်ပြောစရာနောက်ဘက်ပမာဏတစ်ခုရေလို့တော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ရှင်းမင်းကျော်တိုင်းမျိုးမှာအဲ့တော့သူတို့စောင်းမှာလော့ပတယ်ပဲအဲ့တော့ဒီတစ်ခေါက်လော့ပေါ်လာရင်တော့သိကြတယ်ကျွန်တော်ဒီဘက်ကတာဂက် H အနေနဲ့လော့ပတယ်တစ်ခုတေချာပါဦးကျွန်တော်ဗစ်ရှင်တွေပါနေအနောက်မှာလည်းရှင်ရဲ့ပက်ကွီတို့အနေနဲ့ကျွန်တော်ဘာလိုက်ဖို့တဲ့ရှင်ကကျွန်တော်ရိုးရိုးတို့စီပီတို့ကြည့်နိုင်ပါရမယ်ဒီကတော့ပက်ကွီတို့လေးလောင်ကြည့်နိုင်တော့ဆိုးလို့မဆိုးဘူးဗျာနော်မဆိုးလို့ပြောလို့ရမယ်လို့ပြောရင်လည်းဘယ်ကမှတော့ line နဲ့ချုံနေပါလီနာပြီးွားပြီပြတမဲအောက်ဖို့တည်းနေတော့စောင်းတဲ့ကြီးရမယ်လေလပြည့်ချက်နဲ့မြန်လိုက်တာလောက်တော့လက်ကဝင်လာကြည့်မကြိုးတာဖိုင်နန်ဆာတူမလာတို့ဖြတ်ပြီးကြိုက်တယ် PSA ဂျားတွေကိုခေါင်းတို့တော့နည်းနည်းခက်ခဲနေပြီ PS ဝင်လာမလားစီးပြန်ပြီးကြည့်တော့တော့ပြန်ပြီးကြည့်ကြရမှာ retreat PS အခေါင်းကပေါက်သွားလို့တူကိုရိုင်းတော့ပေးလိုက်ရတယ်အမှပေးလိုက်ရတယ်ပုံမှန်တာအပေါ်ရဲ့ first score စကန်ကိုရင်းပြန်ယူနေတာတန်သွားပြီတန်သွားပြီအဲအီးစပေါ်ရဲ့တို့ဒက်ဇက်ရှင်မိတ်ခင်ဒီဘတ်တယ်ဆိုင်ွားတဲ့ပုံစံတော်တော်မိုက်တယ်ဗျ 4-5ไล่ยาไล่ดิอ่อแล้วมาเจอเราเปลี่ยนพี่รอสแกนดิโชว์နိုင်ไล่ดิเปลี่ยนไปไล่ก็ฮีโร่เกียร์ตะกองนี่แต่ไม่เต็มมาเลยอะไรอ่ะตอลีแตนเลยรู้เปล่าเลยอ่ะมันเอาน้องบล็อกโอเคเวลาไปจี้ได้นะไปลีดาเนี่ยแล้วไล่ตัวเทียมายิงอ่ะมาเผ็ดโตบดไฟนอลเซตแต่มีตรงไล่ไปอัลลีดาแดมิจวาเกบิเนาะมาซีไล่ทอดเฉ็ดดิจ้าให้มาไปกินซาวจูดีก็อซาฟลัทโอเซตปี้ด้วยสุเม ไว้เอฟเคย้ายเฉ็ดดิลีลาเป็ดเฉ็ดดิมีนได้มั้ยตลอดนี่ล่ะตลอดนี้ก็นาล่ะพี่เปียบิ้วอลีทานี่เนี่ยดีปวยมาจ้ะตะคาลอกทาวน่าดิฮีโร่กี้เล่เปลี่ยนมายะดีอูดาใบแม้ตูไอเทมมาย่าก็คุณน่ะตัวจี้ไล่ยะตลอดก็เราดาใบเปียวตะพักก็ซิปีเนี่ยชิมเลยส่วนยังไอ้เด้งนี่ล่ะพี่เปียบิ้วไม่รู้แล้วรอเปลี่ยนพี่แล้วยะออกไว้เลยส่วนแม้ดีล้อก็เราเปลี่ยนพี่แล้วเบตะพักก็ดาทาร์เก็ตเอชอนีเนี่ยเพชชินได้
ကျွန်တော်အောက်ဘက်မှာပြန်ပြီးကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့အဲအရင်အီးစပေါ့ကတော့အရင်အီးစပေါ့ဘက်ကတော့ကျန်နေပါသေးတယ်ကျန်နေသေးတယ်ဒီက 20k milestone လေးကတော့ထပ်ပြီးပြေးသွားပြီ 25 ကိုကျောက်သွားရင်တော့ထောင်နဲ့ 30
tapi payu masuk ada 25 ko jauh, nol sheli, teli, tapi kunci je ni, kau mana leh malay, kau cai dek tiu, apa ni lu jauh adik, kau ni? Oh, baru, lo di dekau, eh, pada pihak saya, nama Tammy, YF, Farman, nama Tila, ubi, Tammy lo cawan, nama le, play YF, dogo, libot dah YF, nama Tammy, pivo ni ke, lu ni dia jauh, heavy spin, Piero Wina, Lina, Tammy, nak gol lo cawan, Lina, Lina, double K, terkau kau ni ke, ni ber, 3-4-1 trade, pada muro, mereka ni AI Esports, tapi lo dalam bulan lo jodoh ni, nama le stand, chatap, pivo lo C. Piano Babu Jordan, you remember? Yahoo! Legal, why be a damn it? Jama, tag age, four man download you, Pit of Pilagi, Babi. But the LA, you know, make a second tattoo, Bruno Kanjani, Jamaro, okay. A condo can have many to your top channel, and how much, no, Suna Chila Yadloga. Paga, when I did Lina Lubiogen, Lina Kay, heavy speed, you know, Lubia, Tabia, or I yet again might be a growing white chat. ตัวก็ผัดได้ได้อย่างเลยตะเคียวไม่ดีจ้ะเดี๋ยวเฮฟวี่สปีดตรงนั้นใช่มั้ยวันนั้นนี่น่าเพียงเนี่ยตัวเฮฟวี่สปีดอปีน้องก็รู้ไม่จะทําไม่เอาปุ๊บสิเปลี่ยนตัวนี่เลยตัวเฮฟวี่สปีดมาทําไม่จะป่าเลยโอเคเอ้าผมไม่เปลี่ยนวายนอกมาตัวแกว่าแค่อะไรเพราะก็อยู่ๆเนี่ยจะไปเปลี่ยนเนี่ยตัวปุ๊บสู้อ่ะป่ะเนาะโอเคไปได้มาซากันมาเลยวายเอฟก็ยังต้องเตะจ่าอะไรใครได้มีอยู่เลยเผียวอะไรสอดีน่าไปได้ทุกคู่
Charlie, Legate, I mean, Jana, I come, Yuma. Nothing over or damn it, yeah. A young young pain, I mean, Hero Muri, Legate, Yuri, Barney, a Toja Muluro. The sound of Chiro Chi, the area, care, not a tapora, low raw, triangle of Chuda, be the combo, low, but they will set a charm. Pose another Kunapuni, Pomapa, Tatoshini, Tatoshini, they were one of letting up Yaji, Jamasi, Nalita, when Alumiaro, Nomitia Pima, when Amala, when I let one shed the Bruno Kaja, the PS Ocher in eh. ကျောင်းဘာဘုတ်ချန်စ်ကရဲများရင်ရဲနဲ့မတော်တော်ပြီးတော့အဲ့ဒီတပည့်ရတော်တော်နောက်တာပဲဟုတ်တယ်เนาะအဲ့ဒီကဘောနဲ့မှာလေမက်ဂါတွားပြီးတော့အဲ့လိုမျိုး try နေတာနဲ့မက်ဂါတာဝါပြန်တွားကဘူးလုံးလိုက်ရတဲ့ target h အနေနဲ့ကတော့ low raw အဲ့ဒီပြင်းနေကျွန်တော်တို့ပြင်းပြင်းချင်းပဲကျွန်တော်အဲ့ဒီအီးစပေါ့နဲ့သူတို့ပုံမှန်လေးတွားလာတာပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီလောင်းနဲ့လည်းအမှားမရှိထပ်ပြီးတော့တတ်နိုင်မယ်ဆိုရင်တော့မက်ဂါရီအကုန်လုံးတော့ရှာသွားနိုင်တယ်အဲ့လိုပုံစံဒီတော့မြင်းနဲ့တမုတ်ခုရရှိနေပြီဆိုတော့နောက်မှာအေးအီးစပေါ့နော်အော်လိမ့်မဲကထရိုင်းဝါမလာတပကတော့လေလိုက်ပစ်ချက်ဒီကောင်းတယ်အဲ့ဒီကြားတဲ့ဝင်နိုင်
ဒီကနေ့ကျွန်တော်တို့ကတော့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 ဒီကနေ့ကျွန်
Yang itu terlalu ramai jauh ya. Tapi terus di lawan itu mega tower itu dah jauh no shootan. Bukan tower mega nanti lawan itu jauh. Bukan mega lawan itu terlalu crew pressure ni so ino shootu jauh kau jauh ni. Tapi jauh kau itu meh lihat kajian ni so ino jauh ni. Nampol baru kini balai tarar ni nampol. Akan ini ni, yang ini dulu mian. Umaga Bruno Alita mana damage tuan dulu. Di bawah mana, seru sabu QD, lano cai dah dia. Nampol CBP cah damage awa. Alita, kena awal lo, fullegara macam ni. Enam apa dua macam ni, apa mahu biar no. Baik dah, wah, fullegap ni aku wah, mai wah biar no. Naku biar no sah ni aja ni. Betul, live CBP ni syar dia dulu. Yu ye pica di, tiga lah bi no, pica pica dia. Betul, tiga tiga pica pica. Kau ni ni biar ni, tapi pica ni aja tuan. Okay. Wajar Allah yang aku ni ni belum pihau mana le Allah dah nahlai dah ngeri gua lalai tu ni lah ya. So di mana you demi dia, biro ceru dah. Lambu ni demi dia pihau sebi kurang ni pan dia. So di bawah ni mewah ceru kampar buat teru mah kau tu kuih ni lo. Si ni pan dia tak ke age ni ni. Lepas malah pihau dah dia ceru sengam ni. Di mana aku jauh lah bisu dia tua jauh mulu. Ada main ni ya cie ni. Napa lawan so ni? Jadi kita kau mahu Allah ceru demi. จอดีเน้นๆเรื่องปูวิโรมีอะไรจะท่องจอเราเราตู้นี่เนี่ยปูวิโรจะพักก้าบริโภคเสบียท่าสายน้องแฟนน้องแฟนอะไรเนี่ยแบบแต่เมื่อเดี๋ยวเชนี่มีมาแล้วว่าจะท่องจราโรไอเดนดีพีเอ็มวิโรพีบุตรด้วยเน่งเงาเบลลูโรราบ่เนาะจอดีมาจ้างเงามาเลยฟูไอเดนี่ไปโรดาเสบีนี่เนี่ยเลยพีเอ็มวิโรพีโตมาบ่โอเคจอดีเน้นๆเรื่องปูวิโรมีอะไรจะท่องจราโรไอเดนดีพีเอ็มวิโรพีบุตรด้วยเน่งเงาเบลลูโรราบ่เนาะจอดีมาจ้างเงามาเลยฟูไอเด
she do rari, yero flash no damage and low beer I time. I deal up a lamb, women along with the blue time, less rare, a pijama, cool, tipola. I mean, Conorua Gumbolimaso, Nelly Shoe, John Aragon, Digi Lanche, Sabo Cutie Lanche,
Demi Pima suit, not only nine. Who's a Mila? Don't be my back at me, no Tiki. Ah, Sabo QD in a Zibio Dash out, so the little bit, be my back at live your penny. One of that, all Emma Lady, my Dwashin Arama, through Nine, Dima, be my live your back at Pira and Pugnatoli. T no, raw, Thomas, you wrote a Pugnat, you bought all my nail poor Abby. Well, why is on the air is what a low Demi game, Abby. Robaluma, Dilama Pare, Dizabima Pare, but if you win a sign of any below, yeah, East Boba Guru, be like it, do we make Throzima? She needed a hero, a high ground, but the gate of Fanu Kongne, hero, pity at the Jabluda, the Paka EI near Lady Lone, the Kare, so the Buchula, a commune, a mama Pawu Luria. No high ground of Fanny, and if you were a camera point, you take age, Piana Sharp, we Naomala Surale, K, Tilone, we do Sound Yarama, Pare, only Laura, simply pushing bones and mune, a poor Malay, Dodge on a Bruno Kanja, the Amalina, two Jadine. ตอนนี้เนาะสปลิตพุชินตัดลามาเปียนณเล้งลงนี่เมการิก็ปอกตั้วปุ๊บแล้วเหมียเลยแม่มาเลยแทบไปโดนวินลาเจ็ดดิรอลีลาเป็ดเจ็ดเนี่ยรอลอตะตอลีเนี่ยน่ะမျိုးတွေ့ရတယ်မပိုင်လို့လည်းပြန်ပြီးချိန်ချက်ကြီးကြားထဲမှာမစီးရေခေါင်းဆုံးပြန်ပြီးချိန်နေခဲ့တယ်လို့ယူပဲဟဲဗင်းစ်တကောက်ကတော့ကုံသွားပြီဖတ်ပါလေဖိုင်လာကကုံသွားပြီဆိုရင်အောင်လေးမေကမထပ်ပေါက်သွားတဲ့နောက်မှာတော့တုံးလေးမေကတော့သူတို့လူချင်းန
damage တော့ two one တူတော့ pay တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ တက်လာတဲ့ creed တွေဆိုရင်တော့ easy ဖြည့်ရှင်းလို့တော့ရနေဦးမှာပဲအဲ့တော့ target age ကဲ plan ကသူတို့ခုနကတော့ decision ရ တော့လည်းသွားမရှိဘူး high ground တွေကပဲတေချာဖို့ defend မှာပေါ့လဲဆိုတော့ akai တို့အားလုံးတို့လိုမျိုး justin များများနဲ့ hero မျိုးတွေပါနေတယ် အဲ့တော့တခုက တစ်ဖက်ကကျွန်တော် ai e-sport နေတဲ့တစ်ချက်တာမာဝိုင် 55 မပါဘူး ဒါပေမဲ့ lina မှာဒီစရာကျွန်တော် time jump ကြီးပြန်မယူလာတဲ့အခြေအနေမျိုးတွေဆိုလို့ရှိရင် တခါတည်းကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ကထွက်လာတဲ့ stand out မှာပါသွားမယ်ဆိုတော့နောက်ကဒီအချိန်မှာစစ်ပြီးဒမ်းမိနဲ့ရိုးရိုးစီရထွက်လာမယ်ဒမ်းမိတည်တယ်ဆိုရင်တော့ဒါ camera point ကြီးပြီးလို့ရှိရင်လေတခါတည်းပွဲကိုအဲ့လိုမျိုးနှစ်ကောင်သုံးကောင်လောက်တော့ကြာသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ AI အဲ့တော့အဲ့လိုဆုံးပါလေရတော့မှာပုံစံတစ်ခုပါပေါ့နော်ဆိုတော့လီလာကိုလိုက်ပြီးတော့ကော်ဗာဒီပေးနေပဲအဲ့ဒါကိုအားသက်ချက်တစ်ခုနေနဲ့ရယူလာတာရှင်ပြဟုတ်ပါလေလိန်တိုင်းမှာသူလိုက်ရှင်းနေတယ်လိန်ဘရက်ရှာတစ်ခုပြန်ပေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့ပုံစံမျိုးလေးစောင့်နေရင်းနေပဲမျက်မှာတော့နည်းနည်းလေးဘယ်တော့ပြင်မလားရင်ကတော့ပိုစီရှင်အောင်တည်းလေးကြံပြီးတော့ချီးတယ်တောက်လျှောက်ပဲ1 ချက်တိုက်ချက
body pay me your win ladies over me. The fuck I told her to tell me you don't little cans all I am. Yeah, you know, you can go downward at Chili Bureau, Queen on you, you know, Betaka H, Megani, Tony, all of PM, you know, Tell Abi, Debo, the Muro, make a second of car, water, Malu, come to make up a PM, Obama, Roger, Pausa, and Lina. Now, your vision is ready, and it has your mega tarot, carbo, dwell. โอเคๆไหนเนี่ยだเมนเอามาเราเจอลีตาเปลี่ยนเนาะยောက်ลาบิเมกะเมกาปีละยาได้ไข่ได้มิวだเมนเมครีมบาร์โรฟลิกกับไฟนัสเลลลี่เนเน่ล้วยจ่อว่าเลยเนาะว่าเลยปอซันแลนเทนเนอร์เลยสุบะไกแฮปเปจิจามาปอซันนี่อินโมเดจากันนี่เซเซยောက်เนาะเปลี่ยนแป้นนี่เนาะมาเดเมจซิปปี้ตะอ้าวเหมียดิตะเคจ่ออลีตานี่เนี่ยจ่อเราผิดพูดตะปูซิชินตลอดเลี้ยงนี่ครับจ่อนี่ว่าตะพะไลเทนเนอร์ดิยอตะพะเนาะลีลาเนี่ยชินเนี่ยคําอ้าตาจ้
jauh lor. Sih tu yang terunda nama boleh ni jadi apa lagi di lor lor. Ya esports lor apa yang mah be. Si lor ni betul ini ada di lor lepas yang bercuda itu ada lor. Lagi ni mahu lepas lor dekopi ni dia tu ajaran jalan dia tengah muam jin. Pakai memeh kapau dia tu. Jalan dia tengah tengah ni dia tengah muam jin ni tu. Tapi ni lor cuda bi cuma lor jam be. Tiada apa di lor lor pui di pui jor sumpah bawa macam lor dah force lor lebih lor ya ibu no. Lor lor dah licha pausa sahwi lor kiri kiri ni lor di bawah kat cuda mah. Kaya ni piano song ni lor. Tapi heavy spin lor piano tau lagi bi. Enam cuda ni alita tempio lor enam terkeu ini esport ini ni lor nyawa ibu. Tapi bawa malay beroy ibu dekat tua ibu lor jin ini leh push ini kaya dia ibu tapi di bawah malay black emo dia cap piano enam demi wajah batu mi pelai ya ini be lor lor. So target H position PM itu jauh jauh wangi babi. Position PM ya lah. Ada kali bertrai malah lila. Tapi kalau seno seno tapi PS winar jin winar itu jauh hebat standing. Nenek itu kacau. Tapi tu yang jauh dalam mesti buat jangan kau embodero jangan dia nak apa kau itu. No pelanina. No kali no PM itu jauh cina. No PS win di koma yang macam ini itu jauh cina itu no malay. Relay abis ini sound itu PS macam win malay retreat. Si jauh bau tu ada no mal. Target H logo beti ini be. Kaunzo high ground taking the cool Saturday mi piaro ma bepje baare. Ya Eastbourne ni ni ale, so na roa da pekwido tuamio leipush kai ni akai dia miusubi me.
Sabiro Piawara, Alita, and Elicho Ilutine, and Abadu, Nijotine, Akayo, Mamina, Lavano, so Akai, heavy spinny bar in a Catare, Chima, Paluma, Alita in a Sabima, Alita Jawa, and Oma, Better Samoa, Maluero, Piro, Blacka, and Twin, every wine chat in a Hobago, Jorapo, Evago, Tuare, Chinibua, Low, Pian, Biro, Pila, Yarebono, so. ပဲတော့ရိုက်ချင်တာလည်းမရောက်အားလုံးသွားပြီးတော့ဆွနာရပြန်ကပြီးရတယ်ဆိုတော့တကယ်ကိုလေကိတ်တိုင်မြေရောက်လာတဲ့အချိန်မှာတာဂက် HK ပြန်ပြီးတွေ့ပါရှိတဲ့ပကွေတို့နောက်ကပြည့်အထိုးမှလည်းတမ်းပြီးတော့ပဲအင်မိုတဲ့ကြောက်သွားရင်နောက်မှနောက်တက်ကောင်းတော့နေပြည်လေးရောက်တော့ဒီရှော့ဖိုင်လက်ဖုန်းမန်ဘိုင်ပီအက်ဆိုပေမဲ့လည်းလေလာဒမ်မေ့ဂျ်ကြိုင်မထရပကီပဲစပီနဲ့တူတာဂက်အေ့ချ်တကယ်တာဂက်ချက်ချောက်ဆော့ပြသွားပြီးဖြစ်ပါတယ်တာဂက်အေ့ချ်ကိန်းနဲ့မထူးမှာတော့ AI So, da Naomi Mabawan, eh, where my dagger age and in it, that AI eSport.